Müslüman var ya. Avtomat kökü mü bu? Pistolet kökü. Avtomat, avtomat ya. Pistoletimiz. Bazı yok. Жақсы, бұл Кобльттарды жаңа түрі емес пе? А? Бәкен? Сәкен? Кобльттың жаңа түрі емес пе? Ауырма. Не тұр? Әдемі. Әдемі түсі бар әдемі кір. Ассаламу алейкум. Уағалейкум салам. Ну, тема кін тұр. Машаллах. Машаллах, машаллах. Негізі осы, мынау түс алып жүрмін. Қандай әдемі түс міне. Керемет түс екен мынау. Тема. Машаллах. Қандай керемет. Қандай жалынбаған. Бұл негізі емес пе? Негізі күшті енді мен отырып көрдім ғой. Әбікаға ұнады тоже. Ұнады тоже. Не Кобальт, иә? Тоже сатылған. Вот целлофанмен бірге дайын тұр уже. Тұрға ала алмайсың уже бәрі, кеткен уже. Осы түс ұнайды маған бар ғой. Ну. Егер менде таңдау болғанда осы түсті таңдар едім. Мында сайын бар ма? А, бар, жоқ, мында тоже кнопкалар, иә? Подогрев сидений, иә? Жоқ, иә. 24-24-ті жоқ. 24-ті жоқ, иә? Сондай әдемі. И осы мынау машина. Тоже. Түсі необычный, иә? Сенікіне ұқсамайды ма? Сенікі басқаша ғой түсі. Сенікі серый, да? Ә.